Bueno, mi nombre es Ramón Antonio y voy a pasar a presentarles una práctica de simulación para el control de una alarma en 3 sitios diferentes por medio de un PLC S7200. Bueno, primeramente tenemos lo que es nuestra práctica, los objetivos, que son comprender las operaciones de los temporizadores que tiene el PLC S7200 y utilizar los mismos temporizadores. El material que vamos a ocupar en los equipos, ahorita vamos a ocupar lo que viene siendo nuestra computadora con el programa debidamente instalado y el programa de simulación. Bueno, como planteamiento tenemos que una empresa de seguridad tiene que diseñar un sistema de incendios en contra de los incendios. El mismo debe tener 3 lámparas indicadoras, una por cada sección. Estas lámparas, al momento de detectar algún incendio en uno de los 3 sectores, en este caso vamos a meter sensor 1, 2 y 3, van a empezar a parpadear la lámpara del lugar en cuestión. Las lámparas van a estar trabajando en una secuencia de 1 Hz, es decir, van a parpadear una vez por minuto o por segundo. Para nosotros poder detener el parpadeo de estas luces, tenemos en nuestra consola un botón de enterado y un botón de reset. El botón de enterado lo único que va a hacer es que cuando se detecta un incendio, ya que es controlado, el operador va a dar a enterado y la luz se va a quedar encendida, va a dejar de parpadear y esta no se apagará hasta que se aplique un reset. El enterado vendría siendo nada más en cuestiones de que ya llegó un equipo especializado para detener el problema, se está trabajando en el problema, y el botón de reset se utilizaría cuando ya esté toda la situación totalmente controlada, es decir, que ya no haya ningún incendio. Bueno, como decíamos, tenemos la condición de que las luces deben de parpadear durante 1 segundo, y además de esto tenemos que, en caso de que empiece un incendio en un sector y de repente empiece otro y simultáneamente en el otro, los 3 indicadores van a empezar a parpadear al mismo tiempo y los mismos indicadores no se detendrán hasta que se dé el botón de enterado y se dé el reset. Bueno, entonces pasaríamos a ver lo que viene siendo nuestro programa. En nuestro programa nosotros tenemos lo que viene siendo el sensor 1, el sensor 2 y el sensor 3, que vienen conectados a un temporizador. El temporizador viene a 2 segundos. Este temporizador se va a estar reiniciando por medio de otra parte del circuito cada 2 segundos, es decir, se volverá a ceros y volverá a contar hasta 2, 0, 2, 0, 2, 0, 2. Nuestra activación de las alarmas, nosotros tenemos que en el caso de que el sensor 1 o el sensor de la primera parte indique que hay un encendido, va a empezar a trabajar por medio del temporizador. Si en caso de nosotros vamos a darle lo que viene siendo un pulso y la alarma va a empezar a parpadear. Cuando nosotros demos lo que viene siendo nuestro botón de enterado, la alarma va a empezar a mantenerse encendida, va a dejar de parpadear. De igual manera lo aplicamos en lo que son el sensor 2 y el sensor 3. Lo que viene siendo el reset del temporizador, como se lo había comentado, este va a empezar cada 2 segundos. Es decir, se regresa a ceros y vuelve a empezar, se regresa a ceros y vuelve a empezar. Tenemos lo que viene siendo nuestra activación del reset del foco. Este viene siendo ya para cuando el incendio ha sido controlado, ya no hay ningún peligro, entonces sí se apagan los focos y se da la indicación de que todo está normal. Bueno, nosotros pasaremos a hacer la carga a lo que viene siendo el programa. Primero vamos a configurar nuestra máquina a lo que viene siendo el CPU 224. Cargaríamos nuestro programa. Bueno, aquí tendríamos lo que viene siendo nuestro programa. En el simulador ahora vamos a pasar a darle lo que viene siendo el modo run.
Entonces nosotros aquí tenemos que si activamos el sensor de tenemos un incendio en la primera parte, el programa empieza a trabajar y nos indica que está parpadeando el sistema. En el caso de que el incendio haya sido detectado, le damos al enterado, ya el trabajo se le está realizando y al momento de que todo está a la normalidad se aplica el reset y todo vuelve a la normalidad. En el caso de que, como habíamos dicho, que tengamos incendios en dos partes simultáneamente, tenemos incendio en la parte de la zona 3 y en la zona 2, en la zona 1. Lo que podríamos también decir que le damos el enterado, se queda el foco encendido, se deshacen del problema y se aplica el reset para que todo vuelva a la normalidad. Lo mismo pasaría si tenemos las tres alarmas o en cualquier combinación. Bueno, esto ha sido todo, espero que les sirva de algo.